Sñiaw phi. Sñiaw phi bei. Khana bei ya nga. Mem kam bru i phi na nga i le. Neibhah u Blai da jooh. I jingmut i jingthmu phi pa mynsiem yong phi. Ym tip i nong, nga du katwon sñiawsih o. U tympiah phi ka phone ka Rose. Khana i phi bei, na i daw. U e ka Rose ka phone ko ha nga. Khnang u tre u to bru yong ka, neibhah ym tip bit o, neibhah ym chynñiaw. Ym chynñiaw to u sar Damiki. Boi pyrkhat u man hadooh katni u pud u to u sar Damiki. Kat i kyrdan yong u dang hun u lehke i ki bru. Dang pynleh u ki feeling yong kiwi tawon ki bru. Mut i tæ pap ba pyrthai ni bei. U khana i phi bei, i pap ba pyrthai ni. To i jingpynthymmai phi ki mynsiem yong ki bru. Khana i phi bei, to bei. Ka pisa ki bru chi lak tyngka. Namuna yong ki, khana i phi. Chi tynñiaw wa dei wa sñiawsih ki, em kjut mynsiem ki. Hadooh kattæ kattæ, tangwa leh beiñ bei ki bru, pynhot bei ki bru, thok bei ki bru, chukor bei ki bru, yow sñiaw phi. Hadooh katwon ni jinghot mynsiem, hadooh katwon jingkthang mynsiem. Ani, kitæ ki kyntien kiwa klam u mi ban jop dung ki nga hadooh not da yow toh ai tæ wa ong u. Nga tæ ma toh wi bru nga pisa chi lak chi klur leh ym sñiawsih em man kai u bei. O, sñiawsih o tangwa. Ym sñiawsih u re nadooh tæ re not. Kamwa chah chat kylla o. Manda chah chat kylla wan ha ki bru kiwa i maya tam i, manda e ki i. Hi sñiaw i wow im ne ym kwah de. A ka, da leh ne ka bei u mi ban jop. Ym poi de cheo bha. Tip. Map khon i nga. Kammon map phi. Tang jubab em e phi ya nga. I swa ya nga tæ jubab. Leh pynpiah phi ka phone ka Rose. Em em jubab khon wi mi. Em em jubab neibhah. Wa her ngu ni ya ka bill light. Da biang. Enough is enough, Mom. Kot a phi nga nong. Pynkthang phi nga kat kat ini bai pynjah burom phi nga. Phi nadooh myntu ham toh de nga. Wi ham khon de nga. Lada yap lada im le. Em bai tip de. Juk rum kamni. Em bru i pyrthai ni kamni. Ho, em her ngu wa. To ai. Dak biang i por phi toh lok phi. Tangwa. Kune phi yong ki bru. Ko toh phi ki. Ko toh phi ki jingkmen yong ki bru. Wei wa, da pynyap phi ki bru. Nalor dang im ki. Da pynyap phi ka mynsiem ka met yong ki bru. Sa sa ka leh yoh ki phi wim. Khon, bai lai mi, chibon chibon le. E u klam sñiawthooh chwa, u da me ki. U me u nga. Itæ run hi u em kam. Em kam i thur ja i kamni kam ki ksaw i me u khon. Em kam i klam sñiawthooh i khon. Ka sñiawthooh i ka de katæ, do dei thok bai. Da ka phone le, dei thok i nga, em kena i nga dei hok. Chisien pyrkhat tæ sñiaw man pap i khon. Mem sñiaw man pap o iwa e mi ka ka Rose. Neibhah mi em kam hi, thoh mi chawi tawon i mi ya, neibhah em kam hi ro par mi. Kammon sang, u duh sang ki tæ hok mi. Tangwa sñiaw man pap wa na u pa mi. Wa da pynheh, pynstad, pyntip i mi, u yoh khih, u yoh kreh mi. Yoh man mi ka tu bu, ka tu sahep. Tæ manda tip u e mi ka ka Rose, tæ hun ba u e i. Sñiaw man pap ba sñiaw kawa be e i u. Ta u be pynbiang dong chadong tæ manda da u pliu pynbiang i tæ yut wan u i. Sñiaw kawa be be u. Kammon le na khon. Bai, kammon le kita u pa u tæ da phi u nong. Ma di be u mam em be u tæ i hi mi ka luti kawa bha hi tæ. Lai ka luti kawa bha hi tæ, i pynau ri u. Nga sñiaw iñ ha asa tu ko bei pa Rose le. Ari, da bu ya like ya Rose le. Like pan pisa nga chai ni cha hospital. Yo nga chem nga ta pan pisa nga. Tip bei nga khlieh ki chait bru. Tæ le hi ma yarap mi ki ma e mi ki ma em pisa mi ta hoi be nong me pathan tæ. Dep mi katu yu thoh u ka pyrsa para ma jon phi katu tæ. Me le biang khih le biang dem ha jon hi mi tæ. Kar ka biang khih para ma jon da nga sa bodo. Tæ em ka mi nong yarap mi u pli ka Rose. Yarap em i ka tang ka pisa wa ka le than lam ye tæ mi u ye ka tæ mi ya le. Yarap i ka tang ka pisa nong khon le da pan ki tæ u krum pynkhor. I bei nong ngam em kwah u man bru sih na khon. Nga kwah u man bru bha hi tangwa em han kwah u lyngki mi, u im mi. Hei jingim mi wa khlem ki dei khon, khlem ki dei kti, itæ sa tæ pyni jngai mi na ka. Biang bei, madu nga tæ em ye hi ka u jngai neibhah hap ngait bei yow katkam ka hukum ka yong phi. Tangwa i maya nai tæ em ista maya de ka. Nadooh hi tu ki por kiwa pynjan ka principal sa nga. Biang hi bei pynjan ka principal sa mi khon. Nadooh pynjan ka sa mi tæ katni jan pu yoh bru hi mi. Neibhah katni e ha tæ u yoh lok u bru da em bru chwa nong. E ha u yoh lok u neibhah i le u e u yoh lok u toh i kynthai mudor ba ki u toh. Mem le bha u tu chynrang i tu u lok u tæ chah beh u nu tæ. Hanum toh de chah beh de yut khnang hi le. Toi bei tæ. Mai ka tæ ka pyrsa slem sang ko wan. Le slem sang ko ong ka chita ka u lai ka chi yung. Ka man slem sang ko na khon. Phone phone ka da phi hei tu da phone. E mi phone mi ngam pu em ya jan ware ka tæ. Tæ sa bei toh phone ya ka da phone. Tangwa ymtoh bei che ya cha ya bru lai tæ. Ymtoh u lai bei i du i. Krum ka phone yong u da yang i ka tam wan de ka tæ. Lai ka du i nong bei, ym phær nong bei. Lai du i le. Kam ong tæ cha yong bei kha tæ nong. Kwah o tæ lep ka duriaw ya nga. Tip sap ya ka man tu le. Ye ki mo khon, i khon o psa ka lampa. Pyrsa, ale li wan no, ale, i mon yong Blai tæ, yu khang i mon yong Blai, he? Na khian, ka man le ya. Chong ai tæ bitana wa em o. Sñiaw. Ka bi ya. Nang bha lai chini jabri chu ka dok yo yo yam. Men men a. Ile sang ma khian. U bru bha. Ile smat him Blai yo. I khon yong ngam toh yong u le hunu kuri. Pynbiang pyntoh ya ka na dang chadang. Ha, kata ka yatim ki ya mai mlait ka mo chi lok. Dang ma. Ya bru de ya ka mo bha. Ti le smat him Blai yo. Khlem ki daw. U da toh por ka tarik ya u, por u kha ka bei u le, uni hi bnai. Uni hi tarik ya u le phi ya, uni hi bnai, uni hi tarik. Ngam sñiawthooh de han phi ya Blai, man u khlem por ha tip u waroh i jait phi ya. Sei phi le ya u kli syndat syndat kan por kan khlem daw. Kat khwai thiah tæ ya u kli tæ. Toh u yap suk hi u se, u than mem tu chitom de yap u kan tu tæ. Krum de ka sñiawsih, sa hun i phi le am ting. I khon phi tæ yap sa lang, ya ri lang, ya sumar lang, ya ki se. Hai bang u sñiawsih phi du jingkyrmen phi men de sa ri ki khon phi ne. Rim toh yong u le kla be i, i maya lang ti khon. Wi le ka pan map, wi le ka maya biang. Tem bin de nga map, bin de nga maya. Tæ man le a hoi be nga in le ka maya sñiawsih. Tæ lai choh bru, kiwa maya maya i ka. Mhoi nong. Ita de so ya, kwah u kyrpad i pha u sñiawbha po. U pdiang ya nga da man ka da man le. Please. Ana bha bok, u khana i mi nga tæ, ti nyo fall in love with ki bru. Ni bha, ile u ti nyo ni bha, mem kwah o, u kjut mynsiem o, u sñiaw ngam toh de ka ki bru man o, u sñiawsih dur o. Nga sñiaw o, manda chah kyntait o, ki bru kiwa nga maya o. Sñiaw o, question ya la de yong ile. Chah kyntait ya kamni. Nei ki da u sih dur na ma. Um tip ha u maya na ma, um tip u burom na ma. Le, le ki bru i nga, kam toh de ki bru. Kam toh de ka khon ka bei u pa yong nga. Hawa ka bei u pa yong nga. Yu ma bait. Wa ong ki nga ka khon miet kynthai yong ki. Kat wa tu bru wa nga maya wa no. Dang e beng i kha u nga dang chusu. Da wi, da ka wi da wan. Ile nga mem mo, nga i pher mo. Na ki wi da wan. Tæ tæ daw, mem de kwah ki tæ jingkylli. Wa kylli kam tæ, tæ daw, msñiaw kwah de tæ maya. Kwah chong semen. To sa su ya, pyrchang ya se. Mana pyrchang phi daw yoh wan phi nong ka man jinglong o. Yoh wan phi, wa sih tæ jinglong o. Mem maya hok phi. Tæ yen phi nga wi hadien, mpher. O phi mut phi na chan tæ nga chisien u da ong ki pdiang tæ maya ye, ki pdiang ki ye. Nga lem em sket itæ jingmut itæ u bru ndum sien tæ maya itæ u bru ndum sien. Ngam no da pdiang ki ye we, wa man pdiang u tæ bru. Am ye de u Maling. Wei mi yas kher du kat itæ donhi. Wei wa da sih dur u kat wa sih dur le. Hakhmat yong nga yu da tam lut u. Mem de, wat de ki actor le, mem de kiwa tam i u, itu bru nga mi yaw. Tæ mi phi mut phi raw ye, wei phi du o si teng luti, mana pdiang phi. Tæ bakla phi. Please, pyrchang tang chiteng yaw. Tæ ma ya ya nga nong pa ya nong ka luti, ko ko kamon da lai o. Bei kha i khon. Bu. Kong sare. Yow krum phi ka sñiawsih. Yong wa da thap wa da ka nasib yong wa da ong balai u him tæ. Su e wa de u him balai u. Ha, tæ kamtæ i tangwa. Sñiawsih o, pynlih u khon o. U tip i ka sngi, u tip i u bnai. U tip bru, u tip balai, u em burom, u em akor. U ngait sneng ha yung ha sem. Ka lok le, nang da ka yong ki bru e i khon. Hun bai u ri. Katæ le bha u khon le, ham baya mana poi ka da ka sngi. Baya chim bai u balai o. Tang phær i, kmen bai o. Yong u da chim du balai, bha am toh da yap, an sum, snam khon o. Da yap u pli ha thiah, wa thiah, wa dem hi u pli. Nga tæ hun ka pli ka Rose u ka bru yong nga. U tæ wan u kong kha tæ. Hun wa u ka maya ka khon ka bru. I khon ka bru rang hun maya le i phær rang. Tu ong ki tu i phær i no wi ho wi tæ. Tæ u pa yong da me ki wan che wan u. Li thu ka pli ka pyrsa. Um not ko chong hini um cha ong ham yam ne wa ko chut machine manda yam. Tæ yam ka pli cha tip cha jngai cha wan lai ko. Tæ ong de li thu ka de. De ya na pa li thu ka u. Phi de un be phi u e ten. Nong. Ka le bha wi phi nga na ka liang ka yung ka sem yong nga tæ nga. Le ti phi o tæ ngam chu cha mo le beng ki ki wi tæ wan ki bru. Ni bha u krum ka u khang. Kat wan e u im. Yo e ka u im rata pa tang kam ni le u khon kam tu e. Aste, sñiawsuk i e phi, u man bru bha phi, tangwa nga na wan ka mon u le o. Kot hok ka kdang o siam na ba ye tim ba ka wa nga. Ka la e ke nga di um di jung masi nga e ka di ai masi. Na man khai sap i nong kat wi ong ka nga ka nongchun. Ngam em ong ka nongchun. Em phær i to. Chi be chi khon ye tim i tim ya i mi ya. Ye pynjam pynjam a bei. A bei. I le. Bei chi bei. Nongchun. Wan heini. Le e krum pha nga. A bei. Ka mon phi ong de yong Khasi man ong ki yong Phareng ong. Get out, don't come here anymore. You are no longer my daughter. I hate you ne. Ka mon bei kula chi yong Khasi. Kam nin ne. Mi ne ni. Ham wan de yung yong nga. Pham to de khon o. Kam tæ. Don bi ngau be skhet. Ta. Bai, kun bai, ham ti de nga. Ha? Mercy. Ong pha ya nga translate. Mta o be pha. Kamon i tæ mi ko ong ko wan de ko. Kamarat. Ong ka ya nga pakla Khasi, ni ong Phareng si ong Khasi kam tæ. Mana pakla ta ong ko ru ya nga wan de ko be ka. Mercy. Mercy, kan mem